Marhitehite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amin. Nunga gabe pangoloi do Kristus paima mate. Di dia pangagoonmu ale banua toru? Haleluya, partangiang ma hita. Dosa nami. Jongjong do hami di jolo marningot Ho na targantung i. Tusi hami di na bernit ni neneranmu di dolok Golgota. Tungki do hami marningot dosa nami na mangkorhon hamaladean i. Asi ma roham, urupi ma hami asa gabe upa di halojaonmu hami. Amin. Tatangihon ma sian hata ni Debata na tarsurat di Rom bindu 6 ayat 3 sahat tu ayat 5. Na so dibege hamu do on, sude hita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Jesus, tu bagasan hamateanna do hita tardidi. Antong naung tartanom do hita rap dohot Ibana marhitehite pandidion i tu bagasan hamatean. Asa marparange hita di bagasan ngolu na imbaru, songon Kristus naung hehe sian angka na mate hinorhon ni hasangapon ni Amana. Ai anggo naung sangkap bona hita dohot Ibana, di na rap mate i hita rap dohot Ibana i, suang songon i ma hita martaringot tu haheheon i. Amen. Marende ma hita. Tunas. Huhirhon ma tu tondim ale angka ina parsinuan begu si Raja Egon. Nunga gantung ibana di silang i. Ma simarimbun. Nunga dipangiar Jesus soarana. Tangihon ma sidijaon, nunga marsoara na gogo ibana mandok: Eloi, Eloi, lama sabatani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Debata ditadingkon, Debata ditadingkon. Nunga ditadingkon jolma ibana. Nunga ditadingkon angka siseanna. Gari mata ni ari nunga naeng manilangkon ibana. Ida hamu ma jolma i, ninna Pilatus na sangap i. Bea ia ho, tadingkononmu do i? Dohononta ma. Patut ma antong parmudarhononku na tinaon ni Tuhanki, asa mamparkorhon i di ngolungku. Ala ni i hupaunduk nama simanjujungku, hupatungki nama panaimingku. Hupahusorhusor ma na tinaon ni Jesus i anggiat jumpang tu ahu. Anggiat dapotan ngolu ahu sian siagion ni Tuhanki. Asa hisar tondingku siala parsinuanna i. Ndang tarbahen so marsiutuon ahu ganup ari di Silubalang ari on. Molo hupahebaheba ngolungku dohot sileapon ni Tuhanki. Amang, bege ma. Tardok hira tolu hata do na mangkangkam partinaon ni Tuhanta ro di hamamatena i songon batu na margalihan na so tarsirang. Patut ma tapeop i. Mangkuling ma Ho Tuhan sian silang i, mananginangi tu hami na dangol on, na hundul pualpualon, na dindang pangalealeaon ala ni dosa i. Ia sitolu hata na ginoaran ondeng angka on ma na gabe hata mutiha di sitaonon ni Tuhanta i. Na parjolo, Gabata. Hata Heber do i na mandok pantar batu na nilapis dohot marmer. Habangsa paruhuman na tinubuan ni si Pilatus laho mandabu uhum tu Jesus i, ninna si Johannes. Pasada ma roham, mangihut Tuhanta saleleng di paruhuman i, i ma na naeng soarahonon ni si Gabata on. Paihutihut ma sude hata, binsingbinsingan dohot reherehe na tijur pe na masa di Gabata on. Na paduahon, Via Dolorosa. Tutu hata Latin do on na mandok dalan sitaonon lapang haberniton manang di hata andung. Didok ma on padang haroro. I ma dalan na ditolus ni Tuhanta mamungka dung ampe tampuhuk manang tu situmahalna ni Tuhanta i. Hau pinarsilang na dokdok i tu sinungkikon ni rajanta i sahat tu hapapajalna manang didok Golgota di hata Aram mandok partangkurahan, inganan hapajalan ni Tuhanta. Tuhanta paujung. Ida ma, nunga diboan be Tuhanta i sian porlak Getsemani, jala dipasahat tu tangan ni angka pangohum. Nunga sahat Ibana tu Gabgata, i ma pantar batu paruhuman ni si Pilatus i. Pulut na i rohana manjangkon Tuhanta i naung tinallik jala tinogu ni sintua ni malim rap dohot sintua ni bangso i. Marhite torop halak angka na marpodang jala marlombuslombu. Aha ma so dohonon ni Tuhan i? Hira na dompak panamun do hamu, hehe marpodang jala marlombuslombu manangkup ahu. Nunga dipareso si Hannas, si Kayapas pe ndang olo hatinggalan. Dipatolhas Jesus tu Debata siparngolu i. Pola dirimanghon ibana paheanna ala ni rimasna tu Jesus i. Ditijuri nasida ma bohina. Na deba manombuk jala deba nari mangalincini. Siboto surat dohot na torop i pe paruhuruhu Jesus. Aha umpam ni roham ale panguhum molo degeon ni Tuhan i pantar batu na marlapislapis i? Songon na martatap pusuk ho maidaida Tuhan i na tinogu tu jolom i. Dia ma ulim molo pola ingkon jongjong Tuhan i di jolom ale Pilatus? Si Pilatus na holongan ni pakta, na mabiar mida Kesar, jala na tadingkon buat roha ni na torop i. Boasa paloasonmu sintua ni malim dohot na torop i mangiar soarana be, martuhashon na so tuhas tu Jesus na so marpihot i? Na deba mandok sian nasida sipabalikbalik bangso do Tuhan i. Na deba nari muse mandok, na deba Jesus do mangalehon huhuan tu Kesar. Adong muse mandok, na didok Jesus do ibana raja jala sipanghunduri do ibana marhite pangajaran. Ndang pahehupahulu mangalehon abit na uli. Hape na paruhuruhon do ho. Amang dainang i, so na bolon sungkot so na ginjang Tuhan i dibahen ho Herodes. Tu aha pe so tampil, tu dia pe so rap. Aha ma pola alingkononmu abit na arga i na bontar i tu Tuhan i? Ndang na mangaleale ho disi. Inang, ida ma. Nunga diparjantar si Herodes Tuhan i rap dohot soldadu i songon raja na bolon mulak tu si Pilatus parsibetulimi i. Songon i ma hape dibahen ho ale Herodes. Asa longkas posom naung leleng i tu si Pilatus. O Latus, Latus, hubahen ma uhum na sintong tu Tuhan i. Pola pabegohonku na tigor i. Sian ise ho marsiajar ale Latus? Pasopomu sala na so marpihot i. Tung barani pulut ma roham manogu Jesus i, huhut mangalinsingi ibana. Ndang dibereng ho ale Latus pambahenan ni soldadu i. Ida ma, ida nasida sun samburi, ingkon do tu dagingna. Ndang hinagok ni pangaleale do i. O Latus, Latus, taimihon ma. Ndang nunga ro Ompu Abit parsinonduk bolonmi. Nunga dodok parbintami. Ida ma nunga sahat tu pantar panguhumanmi. Tung bani borum si Klaudia Fortuna, na sai husisao jala hualbaso di lambungmi. Jadi husimbur tu ho, didok. Sotung dihaho ho halak partigor i. Ai mansai susa situtu ahu na borngin ala ibana, ninna do. Boasa pola so begeonmu i Latus? Tarhona dope dipahulut ho angka sintua ni bayu ro di na torop i. Tarhona dope ho parsiduhon. Nunga dipaboa nian na sintong i. Ai dipahatop ho do pola ro di tolu hali mandok. Ndang adong dapot ahu sala di halak on. Diulahon ho muse mandok. Ndang adong parulaon na mambahen ibana marutang hosa. Salpu i. Ndang somba sombu dope roham gabe didok ho muse. Ai Pilatus. Ndang barani ho mangkajongjonghon na sintong. Matanggap mida rupa ho, tahutan mida bohi. Pir ni rohami paloashon angka soara na marsurak-surak i. Ida ma. Nunga ro manosak-nosak angka na torop i. Na tua-tua dohot angka naposo pe. Bege soara i, orupna i. Goar soara sitengger di banua ndang pola songon i. Ronggur nama na niala. Hape soara ni angka jolma i. Tangihon ma na nidok do. Parsilangkon, parsilangkon ma. Padao, padao ma. Pusa, pusa. Sombu ma tong roham ale Pilatus mambuat paet tu di tanganmu, ala na so tarbege ho be surak-surak ni na torop i. Ai lam ganda do gaorna. Anggo hurang dope di ho ale Pilatus aek laho mangoli tanganmi, bidang dope laut dohot tao ingananna. Dirimpu ho hias sian na masa i dibahen aek i. Ah, damolna i. Porsukna i. Angka pe diuji ho ale Pilatus mandok. Lias do ahu sian mugar ni on, hamu do na sari disi. Anggo na torop i muara do alusna i. Jadi didok do hami dohot Pulut ma roham ale Pilatus paborhathon Tuhanki tu silang i. Nunga dilincing ho ibana. Hape dilincing-lincing mangonjar jala pataruhon tu silang i do dibahen ho. Nang pe so jumpang ho salana. Boasa ma so diaturi ho roham? Sonang do diaporeshon ho mamereng soldadu na ro mangkophop Tuhanki. Porsukna i. Ida ma. Nunga dilincingi Tuhanku na so olo mangalo i. Pamanat ma tanggurung simandorpitna i. Nunga tung marlilit-lilit bogas ni sambok-sambokna i. Lincing-lincing na marpaling i, nunga hona sambok-sambok na marmata holi-holi martanggurung guling-guling i. Nunga marsasak dilipashon tanggurung ni Tuhan i. Ida ma. Nunga mamugang be. O manisia na silualang ari, dapot ma endehononmu, Buku Ende nomor 81 ayat 3. Dipaula so diida ho do Tuhanki nunga dilasani. Tajom-tajom na i suga sunsang doli i. Amang, i ma hape gabe tumpalmu ale Tuhanku. Amang, dangol na i. Tung tong sanggar na marbarutu i ma gabe tungkotmu. Nunga disoro holong i. Nunga dilasahon tu sunsang doli na di simanjujungna i. Ai mampir sahat do tusi mudarna i. Patut ma hape diendehon angka na porsea i sunsang doli ditumpalhon panginsari i tu ho. Jala tolong dilibashon tu ulum pasiap ho. I ditaon ho Tuhanku ala ni hajungkatongku. Ala ni hupuji ho tung marribu hali. O Latus, o sintua ni malim, tumagon ma di ho si Barabas, si partodos i, sibunu jolma panggunturi i. Anggo tusi songon na didok ho do, muli ma damang, togot ma jagung. Pardosa na sumalin i dihasiholi ho. Hape anggo Jesus na so marpihot i, ingkon soroonmu jala tijuronmu. Ingkon lasahanmu, ingkon leanmu, ingkon pasiapsiaponmu. Aha tagamon rugim ale dibahen Jesus i? Nda holan laba do ho pasupasu do na ro sian Tuhanki. Diahan ho di na tama ale sintua ni malim. O Jesus, tu dia tagamon mabalos sude mudarmi? Anggo tung tu sunge do, ndang magogo ma i. Nunga sahat mudar simanjujung ni Tuhanki. Aha ma bahenonku mangapusi i? Nunga tung di pinapungu pe sandok sapu tangan ni manusia. Ndang tung be anggo mangapusi i. Rohangku, rohangna ma na boi mangapusi i. Silamutanku nama na tung mangkoisi i. Nunga marsapusapu mudar sinarot ni Tuhanki. Alani patut do ingkon endehononku. Ida ma, tung parsombusombunmu dope songon i. Nunga loja, nunga maheu Tuhanki. Alai puluk do roham ale soldadu palualuhon tanganmu na ditali tu salop ni Tuhanki. Aha mangkitik roham umbahen ingkon pastamonmu dope simangurdop ni Tuhanki. So adong do hatimbon di tanganmi. so hutagas gogo Tuhanki, mangaloi. Na songon birubiru na sai hohom maradophon sibusti ibana. O Jesus, birubiru ni Debata, laho ma ho. O Jesus, di marsipal pe ho, sai manaon-naon do ho. Ndang manang mangkuling panganganmu. Songon birubiru do ho na tinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni birubiru na hohom maradophon jolma sibusti ibana. Tung na so dibuha ho do panganganmu. Jala na so tarbahen ho nian padirihon lobi sian 12 noksa surusuruan mandobang angka panggunturi i. Alai manaon do ho. O Jesus, birubiru ni Debata, borhat ma ho. O Jesus, na mamorsan dosa ni hajolmaon i, laho ma ho. Patut ma tutu didok angka na porsea i. Na laho do birubiru i mamorsan angka dosa ni nasa hajolmaon i di benget ni rohana. Diporsan do sahitna i, dilehon do dirina i tu tangan ni pangulu. Ditaon do na bereng i ro di na tos hosana i. Didok naeng porsan on. O ale tondingku, patangkas ma nian Tuhanki, pareso ma luhutna, samudar do dagingna, sai hir hodokna i, mudar sude dagingna i. Gabata, na so olo do ho hona tijur umbahen na pabalionmu tijur ni natorop i tu bohi ni Tuhanki. Pamanat ma pamangan ni soldadu i, so diboto be manang tu dia bahenonna tijurna nilam ni dosa sian sitalbeonna i. Ida ma. Nunga dipahure sialat tingkauna i songon na mangebagi-bagi. Dipabursikkon ma tijurna tu bohi ni Tuhanki. Bohi na lambok malilu, bohi na basar i. So hea marpangkuling i ala ni muruk. Sai leleng i. Hape ida ma. Nuaeng nunga sap tijur be i. Bohi na minar i. So jumpang harungkut ni late dohot posok disi. Gari tu siseanna so hea pola salpu hata ni i. Gari ada tahe. Sai lam do bohina ro di na laho mamuri patnasida uju i. Anggo nuaeng nunga marlangan i. Jala sap tijur mamuri patnasida. Taputus ma roham mangendehon Huhut Dongan Tunggal. Nunga dirimpu montok na masa i. O Jesus, ndang pinagan ingkon marudut be anggo marnida hinanaholonmi na niae i. Hape Hape bereng ma ho manisia. Nunga disoro jala ditogu Jesus i songon birubiru na tinogu tu pamotongan, huhut manetehi mudarna i. Via Dolorosa. Lapatan haberniton padang taroglogo. Nunga mudar daging ni Tuhanki. Hape pamanat ma. Boasa pasombuonmu dope Tuhanki mamorsan silangna i? Tiang na balga naung pinasamban i. Hape nuaeng ingkon ampe ma i tu tangkuhuk ni Tuhanki na so marnaung i be. Nunga maheu dipasipalsipal, so malo mangkuit be i daun. Alai tuk do manuhuk silang i. Bereng ma. Nunga borhat induk ni soldadu ni halak Rom. Nunga diencak godana i, ihut do tusi angka soldadu marlotong-lotong patna i sian sian las ni rohanasida be, rap dohot angka sinjatana be. Hape adong ma na deba muse di pudi ni i, na maniop papan tulis panuratan ni sisala ni na hona uhum i. Pajetek ma, jaha ma, didok disi, Jesus Nazarenus Rex Judaeorum. Manang dipapendek INRI. Lapatanna, Jesus na sian Nasaret, raja ni Jahudi. Ihut ma tusi Jesus na mamorsan silang i, diudurhon ni angka na borok rap dohot sartananna ro soldadu i. Ah, tahe ndang kapalang be surak-surak ni sintua ni malim i rap dohot sintua ni natorop i. Dohot angka siboto surat be. Ai nunga disuhut be Jesus i. Ndang adong be alo-alo nasida di rohana. Hape nunga mulai angka hilir simangurdop di Tuhanki. Nunga daol-daol simangidona na maniop silang i. Nunga marjogal simanarop i. Nunga telluk-telluk be simanjojakna i. Ida ma. Nunga naeng tungkap ibana. Nunga sonsan Tuhanki tu jolo ni onjar silang na borat i. Hape marpaingot do hape muse somba sambok-sambok na marsuba-suba tu dagingna i mandok asa hinsa. Alai ndang tarbahen be, ndang marnaung be. Ndang tarpaida-ida angka ina-ina, boru-boru, parbadia na mangihuthon Jesus i be na masa i. Gabe marsaura ma nasida be tumatangis mangandungi Tuhanki. Hape ruar dope panurirang sian simangkudap ni Tuhanki mandok: Unang ma ahu tangisi hamu, ale boru Jerusalem. Dirimuna dohot anakkonmuna. Ndada dirina disalibhon jumolo, alai natorop i do na rumingkot. Anggo ibana dipatutoru-toru do jala gabe pangoloi paimanan. Pola tung mate tarsilang. Dia ma da ninna roha ni soldadu i. Anggo silang i ingkon do sahat tu Golgota. Tuari ma disi sisipon halak dagang pangaranto sian Kirene i dohot paksa. Gabe ibana ma diugai nasida mamboan silang i. Idaon songon na nirohangku di Jesus i ale soldadu. Hape ndada na marasi roha ho hape. Alai asa tung ingkon sahat do Jesus i tu partangkurahan i, didok roham. Asa tung haru diparsilangkon. Nange-nange tuat ma nasida sian dolok Siloe. Nangkok ma muse tu robean ni partangkurahan i. Nunga mandok sahat nuaeng. Ida ma, nunga sidung silang ni Tuhan i. Golgota. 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 Lapatanna partangkorakan. Agia pe adong dua nari na tarsilang i, i ma angka parjahat di Golgota on. Ndang adong laho roha ni halak painondur tusi. Ai pangalaho na somal do songon i. Alai anggo tu silang ni Tuhanta i, silang na so hea masa dope i. Halongangan bolon do i. Anak ni Debata tarsilang, tarsilang. O Golgota, Golgota. Boasa ma gabe partangkorakan ho? Ia tung sian rupam pe tarida do nian. Ai madabu tulpang tu kambo, mardomu do rupa dohot pangalaho. Ia rupam ndang mardomu tu pangalahom. Jadi ada. Tardok do madabu gorga tu kambo, mardomu do rupa tu pangalaho. Boha pe Golgota, lapatanna partangkorakan. Aha ma tagamon umbahen songon i goar ni? Adong na mandok, ho do ninna manabunihon tangkurak ni si Adam na parjolo i. Hape laos ho muse na manabunihon na tangkurak ni si Adam na paduahon i. Huhut roham na manabunihon tangkurak ni Tuhanta i. Boasa ma pasombuonmu soldadu i parhobas mambuat tongkokna dohot labangna na ginjang i? Amang, ida ma, ditinggalhon dope i. Tarhona dope tahe na deba mambuat tuak anggur na marsaor tu. Amang, ndang na gabe songon ubat sipamate pangkilalaan ma i, asa unang diae Tuhanta i di roha na bernit i. Alai, dirimpu ho ma ale, jaloon ni Tuhanta i anggur sipalenjeng i. Ndang dibereng ho ditulak do silehonlehon i. Ai dung didae, ndang dijalo ibana, jala ndang olo ibana manginum. O ale manisia ni siulala nari, tung tuak anggur na marsaor togu hape silehonlehonmu tu Jesus na mamorsan dosami. Ia boha, ingkon hulului ma aek Sorbajati laho pasombu buas ni Tuhanta i. Nuaeng palaluonmu ma tanganmu na girgir. Boasa ma pasombuonmu simanjojakna na ringgas mangalangka laho marjamita i naeng ditambat? Amang, ida ma, nunga dibuat labang na ganjang i. Tung songon i tanganmi ale soldadu maniop labang na songon i ganjang. I ma diparorot ho tu tangan ni Tuhanta i. Ida ma, nunga diantuk dohot tongkokna i tu silang i. O Jesus, simangido na sae mamasumasu i, ingkon labang ma i. Amang, nunga marlajak mudar i sian simangidona i maniris dohot simanjojakna i. Damorna i, bernitna i, porsukna i. Ndang na holan hansit be i. Alai tung mangarontang sude nuaeng. Tama ma taungkuphon i di bagasan rohanta di na taendehon ende on. Marende ma hita. Ida ma, pungkun sia manurunna. Nunga jongjong silang ni Tuhanki. Nunga gantung anak ni Debata di hau parsilang. Sungkot tu langit so dais be tu tano. Nunga di tonga-tonga ibana na niula partangis on dohot Debata Amanta parhosa di surgo hasonangan i. Hape ihut dope muse dua ari parjahat tarsilang mangkaliangisa. Ida ma liburna i angka pinondur i, angka sintua ni malim dohot siboto surat, sintua ni na torop i rap mangubir-ubirhon uluna be huhut mandok angka hatana be laho manguruphon Jesus mandok: Pe ho na mangalohai bagas joro i, jala pangajungkungkonsa di bagasan tolu ari, palua dirim, jala mijur ma ho sian hau na pinarsilang i. Nang dung gaol Tuhanki ale sintua ni malim, ndang sombu dope roham. Boasa sai babaanmu dope, sai pabete-beteanmu dope huhut mandok: Palua dirim, molo na tutu ho Anak ni Debata, mijur ma ho sian hau pinarsilang i. Angka soldadu i pe dohot do paulu-uluhon ibana. Dibuat do abit ni Tuhan i, dibagi-bagi ma. Didabu dope tondungna tu sampe-sampena i. Opat do soldadu i. Bagi parroban ma abitna. Alai tarik ma sampe-sampena. Hituna do goarna. Tondung ma dibahen laho marbagi-bagi. Ndada ala ni malom martondung i ale soldadu. Ndada ni ala ni parenta ni indung i. Alai tung na pasaut lomo ni roha ni Debata. Ai na tarurat do, dibagi do abitna. Tondung do dibahen taringot tu sampe-sampena. Gari donganna na targantung i tahe parjahat ma sumari dohot do mangaleai ibana. Asa nunga tung samion sude horong manimpalhon insang-insang tu ibana. Alai sangkababa hata pe ndang dibuha pangangan. Dipaula sude do soara ni na torop i. Tongtong do hata holong haruar sian pangangan. Tuani ma disi ho ale parjahat na sada nari. Ai muba do roham siala ni silang ni Tuhanki. Tuani ma disi ho, maminsan do hami parjahat i. Tabo do hatami mandok: Ndang dihabiari ho Debata. Ai pe rap ho na uhum hita. O Jesus, ingot ahu dung sahat ho tu harajaon i. Nian, anggo roha mandok, ndada mangortari parugang na i, hape anggo Tuhan i heran do marsoara sian silang i. Silang i, silang i, i do haluaonku. Bege ma, nunga mangkuling Jesus, on do hatana sian silang i: Ale Amang, Marpanguati ma roham mida nasida. Ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Ndang dao Debata sian ibana, songon pangkataion ni na paadop-adop, bohi do soara ni Jesus, didok ma: Ale Amang, marpanguati ma roham. Ndang na haruar sian mata mual holong ni roha do i. Ise ma na tung mandok songon i? Halak na mangalasani ibana, na maninangkon i, diondihon dope jala diparamothon. Au songon i Tuhan, dohononku. Ale Amang, sai luluhon ma panggabean nasida i tu ahu, dohononku. Ale Debata, parbadahon ma badanku. Hape anggo tungku, haholongan na badia i sian Tuhan Jesus i, sai songgopi, sai pomoti roha dohot tondingki. Ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Aha pe nian na so diboto sintua ni malim i, alai dipaula so diboto be do. Hape aha pe songon i, ndang na marpanonton holong ni roha ni Tuhan Jesus. Ai dia Umbilang do holongna i. Bagas pe laut, umbagas do holongna i. Timbo pe langit, tumimbo do holongna. Situtu do hatangkon tu ho. Sadari on do ho rap dohot ahu di paradeiso. Di parjahat na di siamun i do nian hata on. Alai tu ho do tu ahu iba pangunaionna. Nda hata sipangalap bohi tondi do i. Aut haru ahu dohononku ma. Siedang pangendeanna i ma i. Lapatanna pangalapan hosa loja. Sian dia ma tagamon i puas hata sisongon i. Holan sian mata mual haluaon i. Ndang olo manjohot mual haluaon i, mangorhon pasupasu tu na pamuhon rohana. Agar pe di tano on tarbege soarana, alai anggo isina ndang diparade. I do umbahen na didok. Sadari on do ho rap dohot ahu di paradeiso. Agar pe di hau i dope gaunggaung ale parjahat. Alai ala dipaubah ho roham. Ala ni i nunga tubu haum di paradeiso ni Debata. Sonang ma i ho. Dapot ma endehononmu nian, sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi. Unang be ho mabiar laho mandapothon i. Nunga dijou Jesus, sai ro ma ho tu ahu. Tadingkon haholongon jala haposi ahu. Di ma inang anakmi. Di ma inangmi. Ndang dipalingkang inana si Maria i antong tambuk ni musumusuna naung gantung di silang i. Dipamanat Jesus, didok ma: I ma inangmu anakmi. Nda jamita parsaoran na nangkin do i. Asa marpantalian hasadaon ganup na porsea di Ibana di rahut ni silang i. Nunga mandaodao jongjong angka na mananda Jesus i, songon i muse nang angka parompuan na mangihuthon Ibana sian Galilea. Beha ma tahe. Ndada diala roha. Ai gari si Petrus pe pola do dipamurahon dirina. Paboa na so tinanda Jesus i. Masipaishon api sian rungurunguan do ninna rohana. Alai anggo si Maria inana i rap dohot paribanna, dohot si Maria ni si Kleopas, dohot si Maria Magdalena, jongjong do di lambung ni Jesus na di silang i. Tarpaberengsa Jesus pe ninna pangituruna i. Songon i muse nang inana si Maria. Ndang tarpaidaidasa be anak sinuaberuna i. Disi dilibashon soldadu i laksaplaksapna i tu Jesus. Disi do songon na diumpakhon losna i tu simanjujungna. Unang diidaida i. Holan disi dipadok soldadu i tu Jesus anakna i, nunga marlobok tarondokna mandok: gamon-gamon na naeng bahenonku. Ua, dompokhon ma roham, inang, adong anakku na songon sagat ni padabian. Laho be toru ni Maria be. Holan ibuna i nama diparrohahon. Pola hira na maliang parindonna. Mamereng i ma Jesus, gabe marsoara mandok: Dia ma inang anakmi? Pos ma roham, pir ma tondim. Mauas ahu. Di jolo ni on dilehon do nian si Simon. Alai ndang dijalo. Hape nuaeng nunga dipangido. Nda saut do songon na tarsurat di Padan na Robi hian, taringot tu ibana na didok di parpsalmen i: Merus do gogongku songon ngarngar. Jala lohot do bidangku di langit-langit ni pamanganku. Jala dos Samaria i nuaeng gabe mauas. Songon na dipurut di hilala, mapintak mata ni ari, maontagi ma bugang i, lam sibuk mudarna marturusan sian bugang i. Mudar ma di hilala, songon na sungkot nama di hilala di sapalang bauna. Ala ni bohokna gabe dijouhon Jesus ma mauas ahu. Asa saut do so uas, ia mauas pe Jesus i, ndang pola be dohot ahu muse manjouhon di ujung ni langkangku, mauas ahu. Tutu, godang do na huashon di portibi on na mamilas on. Alai nuaeng gabe sombu ma sudena i. Ala naung diporsan Jesus sidangna huhut mandok mauas ahu. Eloi, Eloi, lama sabakhtani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung taringkonon? Nunga songon halak-halak na tarpunjung, songon tangiang na habulaon Jesus di sidang i. Dibereng humaliang holan Ibana ma na punjung di hau i. Tu dia do ho humaliang angka sisean na serap dohot Ibana na selaon i? Nunga tu dia ho ale Petrus? Ndang didok ho do na so tupa taringkononmu Ibana? Nunga tu dia ho ale Lasarus? Nunga tu dia ho ale angka na bosur siala roti sisaotik na sian Jesus i? Tu dia ma ho ale manisia? Diida ma tu ginjang songon na dipatait Debata bohina. Dung i mangangguk badar ma Ibana. Angguk badar na badia do on mandok: Eloi, Eloi, lama sabakhtani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung taringkononmu Ahu? Ndada na mangurai, ndada na mandele manang manusai Jesus di anggukna i. Asa tung pantak do tarhilala bagas ni pangkaholongi ni Debata di pangkophopna i tu hita. Ai songon i ma bernit ni sitaonon i. Ala ni dosa, ala ni angka dotdot ma ho ale tondingku, angka hilir ma ho bege angguk badar na badia i. Ai ho hian do na tama manganggukhon i ala ni hajahatonmu. Hape nunga dijou ni Anak ni jolma i manganggukhonsa. Ale Amang, tu tanganmu hupasahat tondingku. Jesus na burju marama i, Jesus Anak Sipangolu i, ndang dung mangkalupahon Amana na di surgo i. Sian mulana i di ulaonna sahat ro di ujung ni ngoluna, sai mangolu na marpandapotan tu Amana. Nuaeng pe, ndang tu hamatean i diolothon tondina. Ndang lupa ibana pasahathon arta na ummarga i tu Amana. Di Manggomgom do tu amana na di surgo i Tondi i, didok: Ale amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. O hamu huria ni halak Kristen na badia, nunga dijoloani Anak ni Debata soaramu manjou. Asa ro manggomgomhon ngolum dohot tondim tu tangan ni Amanta na di surgo i. Sintong do molo taparhatopot marhite ende ni angka na porsea i. Nunga marujung. Aha do na marujung? Nunga marujung angka ulaon dohot paraloanna i. Nunga marujung nang sidangna i. Nunga marujung sitaononna i. Andorang so dipaunduk dope sipanjujungna i, nunga mulai mandele mata ni ari, marsinondang gabe mangkolon ma sandok tano on. Ndang tarpaida-ida marhite i be tu hangkina sigantung i, songon ma i na mata ni ari i marnida boti ni na sai marsinondang na sai mar. Disongkat sinondang ni asi ni roha ni Jesus i do sinondang ni mata ni ari i. Ujungna gabe dipalohu mata ni ari i ma dirina. Molo adong siap hamu ale jolma manisia papistarhon portibi mandok gerhana ni mata ni ari i. Uji ma paresohon tu tingkina manang na cocok do i. Jempek do alus tu simandok dalu. Molo adong sian, o ale portibi on na mangilas mandok timus di dolok Marapi na mapultak do i. Tangihon ma mandok di parpande bisuk mandok daun. Antong aha do i? Mangkolon mata ni ari i. Gabe mangkolon ma sandok tano on. Gabe songon na alap Tuhanta i di silang i. Ale mata ni ari, boasa so mangkidop be ho? Tagamon naung ditatap marujung. Jadi tos ma hosana. Jongjong ma hita. Ho ale Tuhan. Alai ida ma, nunga laos godang naung jumolo borhat mangihuthon Ho sian bagas ni halak Kristen di portibi on. Sian ruas ni huria on pe nunga torop na laho mandapothon Ho. Beha, nunga rap Ho ale hangoluan dohot Jesus i naung jumolo borhat sian Ho. Aha do labangku sian hamate, hamatean i ale Jesusku? Ale angka amangboru, ale angka sihanolosan. Tarsuk hita sian punguan na hohom. Jongjong ma hita di toru ni silang ni Tuhanta i marrujiruji di lambung i, o Jesus i, tung na mardame roha i. Mabolus holso i, lam tiur roha i. Jesus. Tapaborhon las ni roha do di hita hamamate ni Jesus on. Ai diungkap do hita dalan tu haheheon sian hamamatenta dohot sian hinahombur ni naung jumolo monding sian hita pe. Mari, patut ma hita lombu andoranta be. Laos marende ma hita, jongjong ma hita saluhutna. Taparujung ma rap ma hita songon pahompu ni tangiang, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa dosa nami songon na sesa nami di dosa ni dongan nami pardosa di hami. Unang hami dodihon tu pangunjunan. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti jala mangasuasu hamu saluhutna.